tongo. Tini chini CM no kwbangma no borok attack khaio. Ang tini Amar Jamatia Jubok Morcha ni president tongphuru no nok pass ni foundation rwkha. Omo kwbwi de dala, tor athrobo ni borok sadi. Kwbwi de dala. Kwbwi de dala. Norok tini bono bunui tangnai. Boni ta obigota tong. Madhyamik bar bar fail. Ha? Madhyamik bar bar fail. Kono ekta Bangla bo maya, English bo maya, Hindi bo maya. Ekjon murkho candidate. Tai kiri khane BJP o. Ha? Tai murkho omo hai khe kiri khane. Bono elaka o bo candidate khai bo tma samung khai manai development khai. 5 bosor khithai, khithai. Abo se bo tini yak sula kha khe khoroksa se boni le yak se boni thane tei kaisa kaisa soljak tongmano. Bo kaisa se siya. Boi nok tang samani tong. Boni nok le Jubo Morcha. Bole CM wngjak sara Tripura rajyoni ADC area ni CM tong tongo. Bole tini Jubo Morcha o se pas tala tang kho. Aswk bai se paiya kho. Tei bo gari bo tong kho, gari khumusok tong tongo. Athra borok ni siwo. Bolero pickup bo tongo. Alto bo tongo. Tamo wngkha khe biyang jani gunda gari hai sao Indian hai kosoma twijak sing phila kho. Ha? Omo ang dala de sa? Omo kwbwi de dala? Kwbwi na ble? O camera ni twi khwnai tongnai sara Killa area ni borok rok tamo sibai sidi Amar Jamatia ni khwpwi nungwi de thangnai, Bubagra ni loge tong de thangnai norok hisab khai de takor bokro. Ang tini nang thani sana musugo. Haya kha ang tei kaisa tao tongo. Boni bwsa sari boni thwide thwiya tang boni sa tang wasok tong bila. Ang boni sa wasok se ma paila boni buma se bo se thwi por ang ya. Bo se raja ni thwi ya. Wng ya, ya sai tong kha ang saya de yong ni ko. Athro khai tong kha ya tini athro bla o sundok masa sa khnai. Tei phaimani athro bla bazar kwcharo hai khe yak boro jor khai khe khulumjak khe photo nuk phaio. Aphro sa khe nai nai ma se, tama ma bo Tiprasa ni mwkhang sol phai na hin nai nai, bongso cher nai mala buba alka jati o bisal go ai mela dor ni si. Hingke ba si pe ta hingke ba, ba Tripura se kaya bwswk person thwi kwlai lang, tini norok thani maswk sinai mangla hamla takoro bokoro. Hai sile, hai ni bagwi no, tini jeta dhormo no twi nai bo kok sanai, Swami Vivekananda Bir Sonnasi, Hindu ni bisingo, Bharat borso ni bisingo joto ni slai Dhormo guru kotor thakjak hingkha khe Kanyakumari o thangwi nai jeta mondir tangnai hingkha khe Swami Vivekananda. Bo si kono dhormo no si hingsa khai sagraya, koi no si khak sagraya. Bo si tini o bo phainai, oro phainai, Khristan ni birodhi sapaikha, dhormo ni birodhi sakha, rajniti go hake choliya. Tini chini CM, bo CM chai tongphro, teisa ani swkang Molsom je kok sanai rok, joto kami kami o, joto girja girja o, guitar bakha, keyboard bakha, keyboard bakha, tei bo catering bakha, karai koto koto bakha. Chini Rampada Jamatia aste bosor phro Khristan nokni thani motha o wai bwswk thangwi Gita buduk tungsa de rokha, proman sao, ang proman oi phunukdi. Rwdi rokha. Rwdi ro. Soto ektai matro khlaio, Don Bosco School English Medium no rega bai khruani hwnwi nai prochar khaimani khnakha. Bono Don Bosco School no ang tini manai no, ang bo khoroksa kherphang bongso ni borok, ani teisa kaka Nepal, bo ani apon, ani chini bupha kusuni bwsala ang kherphang bongso ni borok. Ang mwtai baba gori manai o, ang respect khai ko porai pora oro tong phaimani. Hai phano kaisa dhormo no twi hingsa khaimani, kaisa jati no twi hingsa khaimani, bo Bharat borso ni Songbidan no kwrwi, omo khe gonotontro, democracy, world o joto ni slai democracy kotor khe Bharat borso. O Bharat borso o joto no oro tonglai mano dhormo, nana bhasha, nana mo, nana poridan, bibidher maji dekho milon mohan, oro khe joto se tonglai mano khu bagan no, Khumulwng ni khu o. Koi je Khumulwng pato, oro ni o kwbang khu tongwi mwchangma hai. O Bharat borso wngkha khe joto jati, joto dhormo, hakhe naithok khe tongmani nangma jaga se borok hakhe Khristan khe bad, Molsom khe noksing ta harodi, hai khe ta wngdi, hingsa kotor phai tongkha. Bo dhormo o phwrwngjagwi bo borok RSS torjagwi o kok divide khainai, chwngno khagwi phwrwng tong phaikha takhuk bukhuk. Boni bagwi chwng walaiya, suklaiya, bwskangni salo chini bubagrani netritwe chini Andhra somaio chwng vote kwbang rwnai. Tinini o jeta chini rally nukma baino tei borok oroni bo salaima khwnanai khwna duga no kha khe. Yang Saimra side o khe rally khaima nugwi, Tila o khe SP Nagar o rally khailai khwna nugwi, oro BJP rok duga no salai bo tahi salai. Tak ADC o chengla hwnkhe ba ponchayat bo Tipra Motha sekna sinai, chwng bo bahai khe norok no facility rok ma sinai bo BJP rok salai pho. Hwnkha khe ba hai direct oro maliya ponchayat maliya pha bolok twi pho direct chini speaker sano bo sai mana lai sinai ko hi salai tong pho. O speaker tei pho se phailiya se kha sinai. Block president, aroni chairman bo, block BAC chairman bo, Tipra Motha se wng sinai khe Tipra Motha ni chairman ni soi bai se nok silai wngnai, rega bo wng sinai, bura bata bo wng sinai, khithai bo ta wng sinai, thung se Tipra Motha no se tei 2 mas ni pore wngkha khe sila khai sinai khe borok tei BJP bumung perma sinai ba takhro bokhro. Tei permaliya. Boni bagwi no ang tini sanani muchung takhro bokhro. Chini borok khe khe sorkar phainai, phainai, phainai. Sorkar phainai laha, Khumulwng phainai ha. Kila bo MDC se phainai laha, phainai laha. Borok no phainai laha se ho. Chini no already phai si 5 bosor CM se cha cha takhro bokhro. Hai da ble. Hai de. Chini no already se tongo. Tama hai. Borok no phainai laha se sabo chwng no already se 5 bosor se khoi pai laha. Bo chini phaijak se, already bo borok phainai laha pho, phainai laha pho, phainai laha pho dala salai borok no thondok tongo, takhro bokhro. Kha phirok phaimani takhro bokhro. Haini bagwi tei kok kwbang sa thangya, chwng omono bwkha kwrak khaide, tei sapta kaisa ni bisingo no, tei 17 tarikh no, chwng nuknai je Tipra Motha sara rajyo o, je kwbangma ason, 24 ta ason. Chini khu jeta bono bidai ronai, chini anoroso, tabuk jotto jaga bagano chini kami kami anoroso mangsi, tak jora kunu phano poddo khu, chini kami kami o kunu phano poddo khu se kwrwi, anoroso le Molsom kami, Jomaita kami, jotto jaga anoroso le cholai tongo. O swkang miya Agartala thang phaima, olo de anoroso kwbangma bazaro bokjagwi se tongla ha. O big bazar se bokjak tongla ha. Chini anoroso khe available wngwi bahai no Tipra Motha jotto jaga available. Aswk kok no mwthangkha, jotono khulumbai kha. Belai belai hambai. Chini joint chairman no. Ta kisa. Je chini hano swnaknai ba, chini odhikar swnaknai ba, tai sasa. Tabuk chwng je achugwi tonglaimani, chwng nai tonglaimani, chini 20 kila bakmani, chini candidate, chini mani gwnang sir, Purno Chandra Jamatia, bono onurodh khainai, kok swngna bagwi. Jotono sari kaham. Tini oro bwskango joto leaders rokno kok thaisa bai jotono hambai yapharo. Tei bo satung kutungma jorani simi rally khai phelaiwi hinlaiwi tini oro achuk laijak. Panchta bisini joto ani takhuk tei bukhuk songno kha kaham tei khulum yapharo. Ani khe swkang sanai rok belai nangmani kok sai thangha. Phaidi chwng bwskango teibo chini chobano kwrak khainani bagwi chwng yapri ma se lainai. Chwng tani bagwi chini bubagrani logeroni nangnai, omo chwng teibo tini o pandao phaiyarokno bo chwng ma salainai. Puila o ang koboknai, tini ang nirokni bwskango bachajak as a candidate, Tipra Motha Party ni wngwi nirok ano anaros o vote rwui kwplai khaijadi. Ang kwplai wngkha hwnkhe chini bubagra kwplai wngnai. Chini bubagra kwplai wngkha hwnkhe chini Tiprasa joto kwplai wngnai. Chwng joto Tiprasa kwplai wngkha hwnkhe chini bwskango je raj tongmani, chini manthai tongmani, bono twiwi chwng choba khaimani bwskango teibo agogwi manai. Tini chwng laibuma kwbangma chwngno phwrwngwi kwlangkha. Ang bar bar no sanani muchungo, chini ADC jephru chwng thansa khlai choba khaio, aphuru si ADC mao. Omo hai kheno chini kwbangma manthai je tabuk swk jora mawi phaimani, chwng thansa wngwi choba khaimani phosol si. Jephru chwng kaklainai, aphuru hwnkhe chwng kechen wngnai. Agini jorao chwng khwnao, Agartala o, Udaipur o chini Tiprasa rok, chini Tiprajwk rok, Taksel soya jora hwnkhe no chwng ma kiri lai Udaipur, Agartala, nini Dharmanagar, Kailasahar, Sabrum omo hai rao. Kintu jephru chwng Tipra Motha party phaimani yagulo, Maharaj ni netritwe chwng phaimani yagulo, chini Tiprasani kebo yaksi sulak ya hai. Ani TWF tongo, chini YTF tongo, chini Tipra Motha party tongo. Chini Agartala o chini bwrwi rokno romphre sopre khai kha hinkhe loge ni chini bwrwi thangwi Poschim thana o thangwi FIR khaiwi 10 ghonta hinkhe romjago. Agi hinkhe chwng nukha je chini amchaio bo mai kwbangma tongo je chini bukhuk rok romphrejak kha hinkhe ang sorkaro tongo, ani sorkar bodnam wngnai hai hwnwi kok thaisa sarak ya hai se. Nijeni bwsajwk romphrejagwi porjonto kok tisarak ya agi. Tani chwng thansa kwrwini bagwi. Tini chwng thansa wngwi khorang tisamani yagulo, chini bubagra phaimani yagulo, chwng joto tabok chini bukhukno kebo romphre sopre khai kha hinkhe khorang tisao. Tini omo hai khe sara Tripura o chini Tiprasa rok tabok nirapotta safe manani phaiching thangwi tongo, khorang tisawi tongo. Tini ang kaisa kok sanani muchungo, thansa kwrwi kaklaijak hinkhe chwng o jorao nini ani bwsajwk jepha khoroksa haya khaijak khe chwng khorang tisarak ya. Tini bubagra bar bar no sao, chwng thansa tongkhe kwplai wngnai, chwng thansa tongkhe kwplai wngnai. Tini ADC dokhol korbo, dokhol korbo hwnwi Chief Minister Manik Saha je phro phro no sao. Tini phunuk bo rokha bo Bisramganj o Nogor Panchayat banogwi chini ADC ni ha no sewi tongkha. Tini chwng athro bla Nogor Panchayat banoknai, Killa no bo Nogor Panchayat banoknai, aro joto no phai tongmano je khairwnai general area banogwi. Tini Dharampodo boni nokha o Nogor Panchayat khaijak phano boni bwkha o kok sani muchung phano sarak yaknai. Nwng BJP o tongnai rok. Nini nok list kajak, tabuk nwng cut khai rwnai. Nono rega tang rwya, nini bura buri bata tang rwya rwya. Hai hwnwi sanai. Tini koyekjon chini Tipra Motha party ni supporter no, oroni candidate ni borok phone khaiwi khaiwi humki rwo. Tini ang camera ni bisingtwi sanani muchungo Omor Jamatia no. Omo hai khe chini takhukno omo hai khe dom tongmani bondo khaidi. Tini dalar BJP joining khairwi borok hai hai kiphilwi saphi kha hinkhe twma sa nini buri bata tanai. Nwng mane oro jaga samung khai tongo nono chakri se tangwi rwnai hinwi sao. Hinkhe omo hai khe chwng thansani kok sai tongphuru borok hinkhe chwngno hinkhe sikiri rago. Othocho land rights kok saraya. Roman script kok saraya. Je chini manthaino hinkhe Agartala o thangwi kok saraya. Je chini manthaino hinkhe Udaipur thang kok saraya. Chini takhuk no hinkhe sikiri phaio. Bom, bom perwi perwi sikirinani naikha. Chini Melia Kottani oro, chini Mangoni oro. Ang o camera ni bisingtwi sanani muchungo, bar bar sanani muchungo. Omo hai samung sitra bondo khaidi hai si. Wansani culture o si vote ni jora o hinkhe bulai, toklai, latha bai swpraklai, o culture tobojago. Chini bubagra kono dino saya vote ni jora o Tipra Motha khainai no swprak di hwnwi, BJP khainai no swprak di hwnwi saya, CPM khainai no swprak di hwnwi saya. Chwngbo saya, CPM khainai no swprak di, BJP khainai no swprak di hwnwi. Tini je bom peronani chini leader rokni nogo thangwi sikrimani, omo hai de chwng kiriya hai si. Tini omo hai culture bondo khaidi, chwng takhuk bai takhuk, kaisa church o ma thangnai, kaisa mondir o ma thangnai, kaisa local meeting o ma tongnai, khoroksa tei khoroksa ni vote ni mwng bai, party ni mwng bai, bulai toklai hwnkhe chwng bahai khe para kaisa tongnai, chwng bahai khe jati kaisa tongnai. Chwng chini jatini ostitoni bagwi chwng tini lora. Tini chwng ADC o chwng power phaiya wngkha hinkhe, jara ADC dokhol korbo, dokhol korbo, jati upojati chobar ADC banabo hwnwi sanai rok. Jodi ADC dokhol khaikha hinkhe, joto general area swnamnai. General area swnamkha hinkhe chwng twma wngnai? Bharat borshoni Songbidhano si swnamwi omo ADC no Tiprasani bagwi hinwi swnai rwo. Hingke swnamnai oro jaga ADC swbani Tiprasani. ADC swbani? ADC Tiprasani. Wngkha hwnkhe tani bui phainai jatiyo upojati sobar jonno hi tani sanai. O BJP rok Manik Sahani agent wngwi Omor Jamatia, Dharam Puto, Manik Sahani agent wngwi oro Tiprasani amchai hi Bharat borshoni parliament o chwngno swnamkha. Oro jaga sano buini bwsano tini Bangladesh ni phainai hinkhe bono rohornai. Bono jaga rwnai, kagoj document swnamnai. Omo hai bagwi swnam nai tongo. Tini ek somoyo chwng 90% tongmani. O 75 bosoro chwng party khaimani bagwi, CPM, Congress, BJP hi khailaimani bagwi, tini 30% sok phaikha. Tini 30% sok phaikha, tini odhikar ni bagwi kok sakha. Tini jephru chwng odhikar ni bagwi kok sao, aphuru hwnkhe chwng sampradayik hwnjago. Jephru chwng odhikar ni bagwi kok sao, aphuru hwnkhe communal hwnjago. Jephru chini hani odhikar ni kok sao, aphuru hwnkhe Bangali birodhi hwnjago. Chwng Bangali birodhi ya. Bharat borshoni Songbidan si ADC swnai. Tini ADC o joto vote bachanai sa si Tiprasa wngni nango. Kintu BJP ni naidi tin jona wanjwi, Congress ni naidi tin jona wanjwi, CPM ni naidi tin jona wanjwi. Tei joto national party joto no wanjwi kwthang, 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 kwthang vote bacharawi. ADC Tiprasa ni sing khe ADC si naikol nai si Tiprasa mang nai. Tini oro jaga borok ni MDC kwthang sok phaio. Borok si ADC naikol sinai hwnkhe ba Bangladesh ni tini phaikhe bono jaga rw sinai ble. Tini borok si EM wng phainai. Agi CPM ni amolo bo Paresh Sarkar tei twma twma bo hi CPM ni jamana o EM wngkha, MDC wngkha. Tini borok se hai hai khe ba ADC ni ha no Sourav Ganguly no porjonto jaga rwkha. Sourav Ganguly no 100 kani ni upor ADC ni ha no rwi rwkha CPM ni amolo. Tini BJP haini hai oroni o dokhol khaikha hinkhe Virat Kohli hoite suru khai Paschim Bongo ni tei Bangladesh ni joto phainai no ADC ha rwi nai. Omo ADC ha chini bagwi si. Bharat borso ni nagorik se si chini ADC o ma tong phaiya. Omo si ADC ni ain. Tamoni bagwi hai khe sina chwng Tiprasa mai painai. Borok no rokha khaini nangnai. Hai hinwi si Bharat borso ni Songbidan no Sixth Schedule hinwi sinawi ADC sinai rw. Tini chwng general o jaga paima o joto borok. Kintu ADC o joto borok jaga paimaya. Tabuk chwng Tiprasa bo haino Karbi Anglong o thangwi jaga paimaya, Dima Hasao o thangwi jaga paimaya, Meghalaya ni Khasi Hill o thangwi jaga paimaya, Garo Hill o thangwi jaga paimaya, nini tamo chini Bodoland o thangwi jaga paimaya. Tani o aroni community ni bagwi schedule swnamjak. Tiprasa ni bagwi se swnamo. Upojati sobar no ADC sobar jonno ya. Ya, aswk kok kwbang sa, ADC election. Chwng Tipra Motha Party 25 ta aswk nawi kwplai wngwi tongo. BJP ni side o borok zero mawi tongo, BJP ni borok rok no sai tongo. Tini BJP ni kwbangma neta, 28 28 ni jara sai tongnai rok. Borok personally kok sama khe chwng kaisa mai hin sao. Chwng 28 ta o 25 ta ason pura guarantee chini survey report o Tipra Motha chwng kwplai. Nini Delhi ni hoite Agartala ni joto goinda report, oroni police, SB, IB, joto no nirok sinijak tongkha hinkhe chwngdi Tipra Motha bwswk mawi phai. Suru khai joto jaga no sukha Tipra Motha. Phir ADC te phir se hwnwi sai tongo. Tini chini party ni survey o bo chwng 25 ta report chini oro bo clear hai si. Tini BJP rok chini kila amchai o pek joini ro rwi. Ni aphro bo 1000 phu, boni swkang bo 1000 phu, boni swkang bo 1000 phu. Chini ADC kila bangma ADC amchai o voter tongo 32,000. BJP joining roromang, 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 35,000 kawi paikha BJP o. 35,000 voter kakha, hingke ba tini oro jaga Tipra Motha kwbangma kwkrwi sing khamong bole. Othocho borok dalar joining, dalar joining, dalar joining, soi bar, sat bar, 15 bar porjonto BJP o joining rorokha. Tini rangni dom bai, nogo thangwi rang roiwi. Nogo nogo thangwi rang rwi 25,000, 5,000, 10,000 omo hai khe rang rwi. Sorkarni scheme kwbangma tongo, othocho sorkarni scheme no hwnkhe o ya. Tabuk vote ni jora o hwnkhe thangwi kami kami o thangwi rang bagwi. Horo hwnkhe borokni kuno samung kwrwi. Salo BJP ni kuno meeting nukya khanai, horo hinkhe rang baknai tabok. Ang norokno sanani muchungo. Rang rawi jodi borokno vote rwkha mane chini chwraini bobisot, nini ani jotoni bobisotno phalmani kwlaiwi, nini nok thaino phalmani kwlaiwi, nini nok thai khe 5000 deba, nini aswk tamo khe 5000 de, nini chwraini bobisot hinkhe 5000 bai phalnai. Chwng chini gana gini takhuk bukhukrokno chwng o kok ma sanai, je oro phainai rok joto oro phainai to buchijak, kintu je phaiya tongnai rok, je nok gana gini ni chini takhuk bukhuk songno chwng sanai, chini bobisotno chwng phalya hwnwi. O 12 tarik April chini bobisotno chwng swnamani sal, gonotantrik ni jugo. Ar oro jaga BJP hinkhe sai tongo, এখন রাজতন্ত্র নেই, এখন গণতন্ত্র, রাজতন্ত্র শেষ হয়ে গেছে। Manik Saha hai se de. Manik Saha no swngnani muchung. Gonotontro ni jugo tani ADC village committee election khairakya? Atrubla ADC village, 10 bosor romwi ADC village committee election kwrwi. Sara Tripura o 587 ADC village committee ni nirbachon khaijakya. Tamani khaiya? BJP oro chwngno hwnkhe saphaio do, oroni BJP khainai Taranpodo hoite suru khai Omor Jamatia teibo kwbangma oroni BJP neta rok hwnkhe sao je vote wngkha hwnkhe Tipra Motha painai, chwng mungsa ma chalak yangnai, hani bagwi ADC village committee khaiya. Chini oro hwnkhe hai khe sarojago. Kintu asol gotona mohaiya. Asol gotona hwnkhe chwngno rang kasumani si, economy block khaimani si. Delhi ni hoite rang nahawani hwnkhe chini Atrubla village committee o member tongni nangnai. Chairman tongni nangnai, Jolima VC o member chairman tongni nangnai. Aske si proposal swnawi, resolution swnawi, block ni hoite, SDM, DM ni hoite, central government no chini kagoj sokha hwnkhe si lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, solution khai manai. Finance Commission clearly guide rwkha je local body o nirbachito sorkar kwrwi hinkhe rang rohoya. Ini Khwipwlwng, Poschim Khwipwlwng. Poschim Khwipwlwng o hinkhe tadi bo loge loge borok member se tong rang naho, rang naho, CC road khaidi, water supply khaidi, joto electricity khaidi, bo khaimai tongha. Chwngno khe khairokya. Tini o BJP rok bo bujini nango. Tini village committee election wngya ni, suru Tipra Motha simi loss wngya. Joto Atrubla VC ni, Khumpuling VC ni, 587 ADC village ni joto Tiprasa economically loss. Chwngno rang kasumani si Manik Saha. Tini ang omono sani muchungo, Manik Saha chwngno hamjakya, Tiprasa no hamjakya. Manik Saha jodi Tiprasa no hamjak khe, o Taranpodo je development khaini naimani, lama khaini naimani, office adalot khaini naimani, agriculture office khaini naimani, DWS bai joto nogo nogo twi khaini naimani no Taranpodo no kasoya wngkhamung. Tini Taranpodo montri wngphano bono samung khairoliya Manik Saha. Boni bwkhao dukho nango khaimaya hwnwi, kintu kok sarakya. Tini speaker roi rwjak phiha teibo kok samaya. Speaker no Kokborok bai twma ho, o speaker no khorang kotor, khorang kotor roi jaha, othocho bo khorang si tophi maliya hai si. Je jaga speaker mane khorang kotor, o khorang kotor o rwjak porjonto tak kok samaliya. Tini ang sanani muchungo, je chwngno systematically economic block khaimani no chini Maharaja tongmaliya, puila o High Court o case khaikha, boni pore Supreme Court o case khaikha. June mase 30 tarik ni bising ADC village committee bangnai. Tabuk chwngno rega tangnai hi hwnai. Tabuk chwngno nini nok list tongo card khai rwnai hi sanai. Bura buri bata roya hi sanai. Bono chwng si tana tamo mase 30 tarik ni pore hinkhe chwng si tamo hai si. Chini Killa block ni under o 16 ta ADC village tongo. Killa Bagma ADC constituency o 18 ta ADC village tongo. 18 ta ADC village o 18 ta ADC village Tipra Motha kwplai wngnai. Borokni kaisa no member manya. Tini Atrubla o bo kaisa no member manya. Lai thangnai dui dui bar itihas. 2021 o bo bo kwplaiya. 2023 o bo bo kwplaiya, third position o se oro jaga o Atrubla ni polling station o, je jaga Taranpodo vote o, o polling station o aphuru se third position o tongo. Tini oro ni team BJP joto phai bai mili hai khe ba, take third position o sa singlio. Eight position o soknai oro jaga o eight position. Aswk candidate tongo. ei position o soknai oro jaga polling station. Tini 18 ta ADC place o chwng 18 ta ADC place ma khai khe borok je tabuk nogo nogo thangwi domki rwi tongmani. Mwtha di hai si. Member rwnai chairman ni aphuru nwng bahai kok sanai. Je borokno nwng tabuk domki rwo, o borokno chwng tabuk member rwnai. Je borokno tabuk nwng thangwi bura bata tanai hwnai, chwng bono nwng chairman rwnai. Aphuru nwng bahai khe tongnai. Aphuru sai mana nwng. Tini ang bisi kok saya, hor bwngkha, jotono hambai, chini bubagra chwngno bobisot swnamnani bagwi chatiyok tongo, chatiyok nai, Manik Saha chwngno hamjakya, chini bobisotno bo swnamnani muchuk kha hinkhe, 8 bosoro onek khai ma khamung. Hinkhe chwng 2026 ni ADC election, chwng 25 ta asong nawi kwplai wngwi tongo, jotono tabuk kaham khe samung ma khailainai. Jotono hambai, khulumkha, chini bubagra ulok thung. Phaidi kebo, daphang phaidi chwng joto bachalainai. Joto bachalaiwi chini kwplaini mari chwng slogan rwi mwthak laiyano. Ayang rabaro tongnairok jotono bwskango. Chwng saka.